Һуңғы туй. Айгөл Йәмилева. Икәү яҙған дәү тарихтың бөгөн һуңғы туйы, һуңғы байрамы. Моңһоу һоро күҙҙәреңде текләп үткәндәрҙә тороп ҡалаһың. Көҙгө баҫыу төҫлө шул ҡарашың ауыр бер гир ине күңелгә. Эҙәрлекле ине, сара бирмәй, һинең юҡлығыңа күнергә. Ә бөгөн мин бер ҡарашҡа үҫтем, үҫеп сыҡтым һинең һыныңдан. Инде килеп һинһеҙ ҡалған ерҙә йөрәгемде услап йығылмам. Һуңғы туйға йыйынып ҡайындар ҙа теҙелгәндәр алтын уҡаға. Йәшәр ғүмер, тик аҡлыҡтан туҡып, яба өмөт шәлен арҡаға. 6 тапҡыр ерҙе ураны көҙ, ә киләсәк әйләнде кисәгә. Ҡатырағы менән был һағышты ҡуша ҡуям бөгөн кәсәгә. Кейәү менән кәләш, 2 йәп-йәш ҡайын юл ситендә ҡулын болғаны. Икәү яҙған дәү тарихтың бөгөн һуңғы туйы, һуңғы байрамы.